Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar! Bir sutkada 50 biñgece kubometr suv, arbiyciler Taygan ve Aqmecit suv anbarları arasında boru yolunı açtılar. 140 yerlik yañı bala bağçası Qapıshor köyünde mektepten evel müessisesini grafikten evel açmağa planlaştıralar. Vatanperverlik ve tırışmalar içün Artekke yollanma, Ğalebe paradına azırlıqlarda iştirak etken balalar raatlanmaq içün yollanmalar aldılar. Aqmescitte Taygan suv anbarından Aqmescitniñ suv anbarına borular çekildi. Onı bir ay içinde Rusiye Mudafaa vezirliginiñ yüzlerce arbiy hızmetçileri qurdılar. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Aqmescit suv anbarında suv berilüvini boruları batalyonınıñ arbiycileri közeteler. Olar Mudafaa vezirligi tarafından tehnik işler becerilüvine celp etilgen edi. Umumen 600 arbiy hızmetçi ve eki yüzden ziyade müendislik-tehnika nushası çalıştı. Tri garnizona po 15 stantsiy, 45 perekaçivayushih stantsiy podayut vodu, как говорится, исходя из тех расчетов гидравлических, создавая давление, чтобы вода пришла сюда. Mudafaa vezirliginiñ reberliginde ve epsi arbiy hızmetçilerine Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov teşekkürler bildirdi. O, iş yahşı ve tez becerilgenini qayd etti. Для города Симферополя, наверное, это единственное сегодня возможное техническое решение. Было выполнено блестяще. Спасибо. Конечно, решение президента, приказы министра обороны. Qarasuvbazar Aqmescit boru yolunıñ iyülniñ onunda qurıp başladılar, montaj işleri avgustnıñ doquzınace devam etti. Episi borularnıñ umumiy uzunlığı 760 kilometrni teşkil ete. Bugün paytaht bir sutka 160 biñ kubometr suvnı işlete. Bu ağlar vaqtınca olsa bile, suv seviyesi optimal olmağance çalışacaq. Bunen birge Qarasuvbazar rayonınıñ mesken noqtaları iç te zarar körmezler. У нас всего одно село там питается из Тайганского водохранилища. Никаких проблем в поставке воды на это село нет, там 1000 кубометров в сутки мы поставляем. Соответственно, еще раз, такое решение бы не принималось в ущерб жителям других регионов Республики Крым. Arbiy bölgelerniñ komandirlerini mudafaa veziriniñ muavini Dmitriy Bulgakov ve Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov taqdirlediler. Elmaz Ablâkimova, Ruslan Minayev ve Dmitriy Nizovoy Millet içün. Sudaq yanındaki Qapıshor köyünde 140 yerlik bala bağçası qurula. Oña Qırım ve Aqyar inkişafı boyunca federal maqsatlı programma çerçivesinde 202 million ruble ayırıldı. Bir ay evelsi komissiya işler grafikten artta qalğanını belgiledi. Vaziyet nasıl deñişkenini Sabina Diniyeva bile. Şimdi işçiler bala bağçası qurulğan yerde trenaj ve opalubka yerleştireler, monolit fundament yaratıla. Мы сейчас засыпаем щебень под, под полы. Сейчас проверяем отметку по, по щебню. Для чего? Для дальнейших устройства пол подвала. Да. Мы вяжем арматуру для лифтовой шахты, для последующего залития все бетоном. Obyektte yigirmiden ziyade adam çalışa. Mında eki KAMAZ, yükleyici ve ekskavator bar. Процентное соотношение, как вы видите, еще низкое. Мы сделали фундаменты. Сейчас идет обратная засыпка пазух фундаментов, идет армирование стен технического цокольного этажа. Ну, в ближайшую неделю будет уже производиться бетонирование стен цокольного этажа. Binanıñ temeli mahsus tehnologiya qullanıluvınen qoyuldı. O, obyektniñ qaviyligini temin ete. Bina sekiz ballğace yer teprenüvine dayana bile. Qapsihor köyünde bala bağça 140 balanı sığdıracaq. Onı yılnıñ başında qurıp başladılar. Kontraktnıñ fiyatı 202 million rubleni teşkil etti. Obyekt yekünlenüvi ve tapşırıluvı kelecek seneniñ üçünci kvartalına planlaştırıldı. Bir ay evelsi Qırım akimiyeti tış hizmetçige yaqın üç ayğa grafik tizmege tevsiye ettiler. Bu al obyektte becerilgen işlerni tezleştirmege imkân berecek. Мобилизовали людей, как и обещали, организовываем двойную смену. Так как стесненные условия, мы используем специальную опалубку легкую. Azır bala bağçasında eki qat olacaq. Qurucılar obyektni endi oktâbr ayında tapşırmağa söz bereler. Sabina Diniyeva, Alim Seydaliyev, Millet içün. Yaş mütehassıslarnıñ yarışları devam ete. Keçenleri Aqmescitte WorldSkills çempionatınıñ milliy basamağı keçirildi. İlk sefer ekspertler yaş berberlerniñ ustalığına onlayn şekilde qıymet kestiler. Этап достаточно сложный и совершенно новый для нас. Это удаленка, онлайн. Передача, нужно было подготовить ее так, чтобы она не, не, не нервничала и чтобы спокойно работала, знала весь свой процесс. Yuliya Denisük regional basamaqlarnı keçti ve dört modulde eñ yüksek neticelerni kösterdi. Bu er kişiler ve qadınlar qırquvı, perçem boyalanuv. Endi qız halqara seviyege çıqmağa niyetlene. Первые эксперименты я проводила на себе, потом была мама, бабушка, все мои родственники. А, Позже я поступила в колледж. Теперь могу спокойно выполнять разные техники работы. Soñki sutka devamında Qırım hastahanelerinden eki kişi koronavirustan tedaviylenip evge qaytarıldı. Kovid infektsiyası da 48 adamda tasdıqlandı. Bu aqta Sergey Aksönov içtimaiy ağlarındaki saifelerinde haber etti. Umumen Qırım Cumhuriyetinde 1057 adamda koronavirus hastalığı belgilendi. Cumhuriyet yolbaşçısı qırımlılarnı cemaat toplanğan yerlerde maska nizamına riayet etmege ve 2 metrlik havfsızlıq mesafe qaldırmağa çağırdı. Ğalebe paradı azırlanuvında iştirak etken balalar Artekke raatlanmağa yol aldılar. Böyle avaleni Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov berdi. 9 smenağa bala icadiy birleşmeleriniñ vekillerini topladı. Raatlanuv 14 kün devam etecek. Mevzunıñ devamı Güzel Mambetovanıñ levhasında. Artek lagerinde nevbetteki smena başlana. Bu sefer yollanmalarnı regionnıñ eñ istidatlı ve faal talebeleri elde ettiler. Olardan 60 bala arbiy parad azırlanuvında iştirak etkenleri içün mukâfatlandılar. Ğalebe paradı bu sene koronavirus sebebinden keçirilmedi. Amma balalar azırlanuvını toqtatmayıp repetitsiyalarını keçirdiler. Öz tırışuvları ve vatanperverligi içün Artekke yollanmalarnen taqdirlendiler. Подготовка была серьезная, беспрецедентная. Все дети выдержали все этапы, за что главой республики было принято беспрецедентное решение, согласовано с э, лагерем «Артек». И вот, в принципе, за эту подготовку, за настойчивость, за волю к победе, скажем так, наши, все наши дети и получили э, право поехать в «Артек». Balalar öz quvançlarını saqlamaylar. Ögde lagernen otrâd ve balalarnen çoq beklenilgen körüşüv. Эмоции, конечно, зашкаливают. Нам в последний момент пришли путевки, и радости, наверное, не было грани просто. Lada 11 sınıfnı bitirdi. Onıñ Artekte bulunmaq arzusı niyet kerçekleşti. Ожидаю от смены э, то, что будет весело, все замечательно, будет очень много мероприятий. И я, конечно, первый раз еду в Артек, но я знаю, что эта смена пройдет удачно и все будет замечательно. Ladanıñ anası qızı içün quvana. Bu yaznı ve Artekteki 9 smenanı qız iç bir vaqıt unutmaycağında emin. Это последний год, когда она может поехать в лагерь. И тут просто сбывается мечта. Э, Ребенок участвовал 4 года подряд в Параде Победы, активно принимал участие во всех мероприятиях в школе. И, скажем так, за такие заслуги дали нам путевку, чему мы несказанно рады. Raatlanuv devirinde artekliler komanda çalışmağa ve beraberlikte icadiy leyhalar yaratmağa ögrenecekler. Artekte bu smena 14 kün devam etecek. Balalarnı unutılmaycaq raatlıq, yañı tanışuvlar ve hoş teessüratlar bekley. Güzel Mambetova, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Mangup platosında arheologlar 10-12 asırlarğa ait unikal Vizantiy medalyonını taptılar. Quyumcılıq ilvanı pek yahşı saqlanılğan. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Qırım Federal Universiteti Arheologiya universitetiniñ iştirakçileri Mangup qalesiniñ territoriyasını ögreneler. Arheologlar adım-adım metrden soñ metr qıyın işni becereler. 30 graduslıq sıcaqlıqta arheologlar olacaq studentler topraqnı muqaytlıqnen eşeler. Bu işte çeşit aletler qullanıla. Ну, например, вот эта щетка для того, чтобы убрать лишнюю, как это называется, сыпуха, то есть лишнюю землю. А те же секаторы или ножницы для того, чтобы убрать корешки или траву какую-либо. А вот этот мастерок нужен для того, чтобы срезать тонким слоем а, как бы, ну, землю. Qazma işler yardımınen alimler öz suallerine cevap araştıralar. Vizantiya devirinde nasıl inşaatlar qurula edi? Olarnıñ içinde yaşağanlarnen ne oldı? В ходе экспедиции мы расчищаем комплекс возле главных ворот в городище. Здесь а, находится дорога, по которой а, в город въезжали. Здесь находится комплекс определенный погребений. Здесь находятся костницы, которые вы можете увидеть, и здесь находится некрополь, который предстоит расчистить. Qazma işler ketişatında onında on ekinci asırğa ait medalyon tapıldı. Bu yahşı saqlatqan yekâne bir ilvandır. Bezekniñ ilk körünişini qaytarmaq içün quyumcılar çeşit tehnologiyalarnı ve aletlerni qullanalar. Obıçnıy elektriçeskiy gravер, наждачные насадки для снятия коррозии. Здесь у нас железные насадки, которые формируют, там, например, наконечники стрел. Mangup qalesinde yerleşken şeerni endi 50 yıldan ziyade ögreneler. Qırım federal universitetiniñ tarihçileri işandıralar, topraq qatlarınıñ tübünde daa çoqtan-çoq belli olmağan artefaktlar saqlı. Muhammed Zekiryayev, Millet içün. Bağçasaraydaki Orta camide din meselelerini muzakere ettiler, anda Bağçasaray ve Aqmescit rayonlarınıñ imamları toplaşuv keçirdiler. Bundan da ğayrı, bu yerde imam Midat Tohtarovnıñ hatırasını añdılar, bu insannı bilgili ve ikmetli ustaz olaraq hatırlaylar. Onıñ yardımınen yüzlerce balalar musulmanlarnıñ muqaddes kitabını Quran-ı Kerimni oqumağa ögrendiler. Его мягкость, его мягкость и знания, они были подобны огню, которое расплавило олово невежества. И, как мы видели, городские мечети не могли заполниться и не могли сделать такие ифтары, какие делались в Алмат-Архане по 700, по 800 человек. Это колоссальная работа, привлечение джемата, но это не произошло само собой, потому что его вклад был очень большой. И сейчас, как мне известно, около 100-150 человек научились читать Коран по причине Мидат Оджа. Bu raatlıq künlerde Aqyarda halqara bayk-şou keçti. Vavilon yıqıluvı dep adlandırılğan programma episi beklenilgen şeylerden üstün çıqtı. Noçnıye volki, yani gece qaşqırları kerçekten de ayrette qaldırdılar. Elmaz Ablâgimova devam ete. Patlavlar, mahsus effektler, feyerverkler ve salütlar Gosforta dağı üstünde kök qıp-qırmızı ola. Çoq tonnalıq demir şeyler sanki canlana. Vavilon yıqtı yubiley bayk-şounıñ programması Ulu Ğalebeniñ 75 yıllığına bağışlana. Massovkada yüzden ziyade adam, mına SS askerler etraftaki er şeyni yoq eteler. Bu ise endi sovet arbiyleri ve efsaneviy T 34 tankları. Bir qaç daqqadan soñ Ğalebe bayrağı şartlı Reystag üstünde dalğana. Gece temaşası, bu eñ qızğın daqqalar. Festival küneş batmadan evel qaynap başlay. Bu kün tek rok ve bayklar aveskaları içün meraqlı olmadı. Mında atta toy merasimi keçirildi. На байк-шоу познакомились ровно год назад и решили сделать это датой. Mında aqiqiy rok, adrenalin ve ateş. Aqyarda keçirilgen bayk-şou bütün Rusiyeden biñden ziyade adamnı topladı. Tedbir drayv müitinde, muzıkanıñ yekâne vizininde keçti. Festival ekinci künü saba Gosforta dağından Aqyarnıñ Nahimova meydanınace motoyürüş ile yükünlendi. Elmaz Ablâkimova ve Arsen Fukala, Millet içün. Biñden ziyade iştirakçi tarihiy divarlarğa ücüm ete, rıtsar turnirlerinde yarışlaşalar, orta asırlıq kiyimlerni numayış eteler. Sudaqta Genuezskiy şlem adlı yigirminci yubiley festivali keçe. Tarihiy tedbir nasıl keçkeni aqqında Sabina Diniyeva tarif ete. Sudaqta Genuezskiy şlem adlı halqara rıtsar festivali keçe. Bu aqiqaten orta asırlıq şeer. Mında zemaneviy kiyimlerdeki turistler hucur körüne. Sanki körünmegen devir maşinası bozuldı. Sudaqnıñ Ceneviz qalesinde er yıl Şarqiy Qırımda eñ rağbetli festival keçirile. Dankinler qorantası endi üç yıldan berli Sudaqqa Yakutiyadan kele. Başında ana-babalar özleri içün Genuezskiy şlem adlı tedbirni açtılar. Soñra ise oğlanları Nikolay festivalniñ iştirakçilerini oldılar. Меня научил мой папа всему то, что вот я делаю, отливаю, полирую, отрезаю, всему это научил мой папа. Programmada rıtsarlerniñ numayış çıqışları, oq atuvları, qale ücümi ve diger şeyler oldı. Bundan ğayrı turistlerniñ ayrı diqqatını Gorod masterov adlı halq esnafları sergi yarmalığı celp etti. Çölmekçi ve demirci esnafları, nağışçılıq, oymaycılıq, teri istisalı, sabun pişirilüvi ve tigicilik saalarınen tanış olmağa istegenler çoq oldı. Это дамасская сталь. Ну, я имею в виду, вот она такого, нет? Kuznetsk şeerinden demirci Maksim Kovalniñ tükânında pıçaqlarnıñ çeşitleri pek çoq. Данная сталь, она будет держать и ударные нагрузки по кости, то есть это вот, это рог лося, одна из самых твердых костей. То есть можно смело при разделке мяса рубить любые кости, снимать мясо с кости, при этом режущая кромка остается идеальной, то есть ни одного скола, ни одного смина. Halqara festivalniñ ziyaretçileri körgenlerinden ayrette qaldılar. Мы когда приехали сюда, мы первый раз, нам очень понравились. Просто замечательный, великолепный, столько эмоций, нам очень все нравится. Bu sene festivalniñ programması üç basamaqqa bölündi, avgustnıñ başı, ortası ve aynıñ soñu. Предыдущие года у нас было достаточно много бойцов с Украины, с Белоруссии. То в этом году в связи с коронавирусом границы закрыты, и у нас почти все бойцы, которые приехали, они почти все из России. Adetince festival iştirakçileri, tarihiy rekonstruktsiya klublarınıñ azaları. Bu sene olarnıñ sayısı biñden ziyade. Olar arbiy sanatnı ve orta asırlıq ananelerni ögreneler, rıtsar kiyimleri ve, elbette, silâları nenen farqlanğanını bileler. Balalar içün ise toplar üstünde küreş degen eglence teşkil etildi. Tarihiy lagerde kezinmek ve qadimiy devirge dalmaq imkânı avgustnıñ yigirmi üçünece berile. Sabina Diniyeva, Asan İbragimov, Millet içün. Yaltada şeer kününi qayd ettiler. Epidemiyağa qarşı sıñırlanuvlar bayram keçirilmesine öz deñişmelerini kirsetti. Teşkilâtçılar kütleviy sportiv aktsiyalarını lâğu ettiler, yalı kenarında kontsert ve ananeviy marafon keçirilüvinden red ettiler. Amma buña baqmadan bayram oldı. Yaltada şeer künü nasıl qayd etilgeni aqta Güzel Mambetova. Yaltada şeer künü qayd etile. Yerli sakinler ve musafirler içün fotovernissaj, retro arabalar sergisi çalışa. Müzeylerni bugün bedava ziyaret etmek mümkün. Şeerniñ merkeziy meydanında retro arabalar sergisi keçe. Qızlar qırmızı maşna ögüne turıp foto çekeler, yigitlerni ise ziyadece aktör Vin Dizel ile kinosındaki maşna meraqlandıra. Ялта прекрасный город, несмотря на то, что живешь в нем, наслаждаешься жизнью в нем, этот город не может не перестать нравиться, с годами он становится все лучше, это прекрасно. Bu ise Yaltağa bağışlanğan fotosergi. Fotoresimlerde çeşit senelerdeki şeer. İstegenler episi cenkten evelki devirge dala bileler. Мы сделали интерактивную фотозону. Здесь есть макет фотоаппарата, внутри которого можно поставить настоящий современный фотоаппарат, сделать фото. Макет телеги купальной, что немаловажно. Раньше люди стеснялись многих тех вещей, о которых мы сейчас даже не задумываемся. Yalta bu kerçekten de baht şeeri. Inessa balalarınen Sankt-Peterburg şeerinden çoqtan berli kele. Находимся сейчас в таком прекрасном, замечательном, нам всем любимом Крыму, нашей самой любимой Ялте. И хочется всем жителям пожелать добра, любви, веры. Epidemiyağa qarşı sıñırlanuvlar öz deñişmelerini kirsetti, amma Qırım sakinleri ve musafirleri nevbetteki sefer Yaltağa sevgilerini bildirdiler. Şeer künü böyle adetten tış formatta qayd etildi. Güzel Mambetova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qızıltaş Kezlev taqımını altı sıfır esapnen yeñdi. Raqip bir afta evelsi çempion unvanını qazanacağı aqqında ilân etken edi. Matç Qırım futbol birligi Premyer-liga çempionatınıñ 24-nci turı çerçivesinde keçti. Gollar nasıl urulğanı aqqında bizim levhamızda. Endi üçünci daqqada bağçasaraylılar esapnı açtılar. Danil Nogovitsın Denis Malışevge topnı bere ve o gol ura. Esap bir, sıfır. Почти один удар по воротам и 1-0. On altıncı daqqada bağçasaraylılar üstünligini eki kerege arttılar. Vladislav Aleksin topnı oñ taraftan ketirip, köşeden Valentin Malışevniñ qapularına gol ura. Birinci taym üç sıfır esapnen yekünlendi, Qızıltaş ögde. Ekinci taym daa meraqlı oldı. Maç yekünlemesine on daqqa qalğanda Andrey Mamatük daa bir gol ura. Neticeviy esap altı sıfır. Qızıltaş Qırım futbol birligine Premyer-liga çempionatı tarihında öz eñ büyük ğalebesini qazandı. Сегодня у наших ребят, конечно, получалось все. Во-первых, выдержали то, что мы их просили, установку на игру. Ну и вообще очень хорошо сыграли, молодцы. Мы, вы знаете, мы долго, я говорил еще, что мы играем хорошо, проигрываем, играем плохо, выигрываем. Сегодня сыграли хорошо и еще и выиграли. Kezlev taqımınıñ baş idmancısı hatalar üstünde iş keçirmege söz berdi. Я еще раз хочу поздравить Евпаторию, потому что они, игроки Евпатории. Выиграли до этого чемпионат. Поэтому я надеюсь, что они исправят ошибки и так же самое будут продолжать радовать евпаторийских болельщиков. Qırım futbol birligi Premyer-liga çempionatı 25-nci turnıñ matçları avgustnıñ on altısında keçecek. Qızıltaş TSK Tavriya taqımınen oynacaq. Muhammed Zekiryayev, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.